Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Misterios ning lungkut. Ing mumunang misterio, ing pamanalangin nang Jesus king mula ning Getsemani. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno. Iuli mu king ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing maypapastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misterios ning lungkut, ing pangabatbat nang Jesus king asas a batu. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya ra ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyernu. Iuli mu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misterios ning lungkut, ing pangapatungan nang korona suksuk Jesus. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno. Iuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misterios ning lungkut, ing pamamusan nang krus Jesus. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya ra ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno. Iuli mu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing maypapastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misterios ning lungkut, ing pangapaku na at pangamate Jesus king krus. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing maypapastul. Pakaluluan mu kami. Bapu Reyna. Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie mi ampong yumu, manga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikeng pepalakuan a anak nang Eva, ikang pangisnawanan ming malalam, daralung keng mangatatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari, o patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu, ampo nung mapupus ne ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, ing bunga nang masampat ning atian mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apangaintuliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. O Dios ming malugud, ampat ing bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king pauli ning pamigaganaka mi karing misterios ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da, at layun ming akamtan ing pangaku ra. King uli na nang Jesucristong Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Siklaud ta pu at ipanalangin taya ing Oratio Imperata para king kapayapan. O Dios, Ibpa ming atsu banua, Ginu ning kapayapan at katuliran, mapakumbaba kaming lalapit arapan mu kaniting panaun ning misusubing kagutgutan, king pisasabian politika ning dayat malat kaniting kekaming dake ning yatu. Karing mengalabas a panaun, pepanatilian mu ing kasalpantayanan mi keka anting metung a bansa. Ing kasalpantayanan mi king ganaka at kayapan mu lub, yang mengabus alang kasasagkulan kekami, karing mikakarakal a kalamidad, a pepasari ning ketubuan, anti mu rin karing sagkul a gewa ming tau, kekaba ning istorya mi anting bansa. Iligtas mu kami, O Ginu, ibat king makatakut a dalumdum ning gera. Pakiramdaman mu la ring panigapu mi, ngening daralung kami keka. Pakaluluan mu kami, O Ginu, angwan mu kami ibat king puersa ning dewakan, a mitatake king karokan karing pamuntuk ning yatu, uling maniwala kami, e la tau ring kalaban tamu, nune espiritu lang pamuntuk. Ila ring atyu king kayupayan, at ding talapanibala na ning karalumduman a mag-ari king yatung iti, ding espiritual a kawal ning dewakan king mabilug a yatu. Ipanalangin mi la ring pamuntuk ming mipanabalan gawang masakit a desisyun para king bansa mi. Ipagkatiwala mi la ring kapanayan mi keka, pati na ing paintungulan mi, layun manigapu king pamamatawad at pakalulu mu karing penandit a pauli ring takut at suspetsa mi, midungisan ing panlalawe mi, at meging dalan ning e ustung pamangampi at pamikasama karing aliwang katutubu at lahi. Taimtim kaming magparalampu keka, O Ginu, king gawan mu kaming kasangkapan ning kapayapan mu. Nung nukarin ing pamikasama, iyatad mi ing pamikalugud. Nung nukarin ing pamipanasakit, ing pamamatawad. Nung nukarin ing pamagduda, ing kasalpantayanan. Nung nukarin ing kasiran lub, ing kapanayan. Nung nukarin ing karalumduman, ing sala. Nung nukarin ing kalungkutan, ing tula. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios manggaman king alang angga. Amen. Amen. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. San Miguel Arcangel, ipanalangin mu kami. San Jose, ipanalangin mu kami. San Francisco ning Assisi, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. San Fernando, ipanalangin mu kami. King lagyu ning Ibpa, at ning Anak, at ning Espiritu Santo. Amen. Amen. King panalangin tamu ring kapasalamatan da ring balayan ning mayap a pastul, at ding kapasalamatan da ri Doctor and Missus Pedro Mercado, Missus Lerma Dizon, Mister and Missus Rick Laksamana, Eli and Lady Carlos, Mister and Missus Antonio Principio, Gloria Matic, Noel and Fatima Colina, Jing Maun, Mamerto and Sinya Dizon, Peter Pan Funeral Parlor and Chapel, Mister and Missus Fidel Gozun, at ing Nelson Drugstore at i Harry Escoto. Para king kayaduanan dari Gentro Mec RS Construction, Mayor Diman and June Eduardo Datu, Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jesse Salak. Para king malagwa at ganap nang masampat nang pamaglakbe, para king masampat nang pamaglakbe, Mary Jane Matic, at yuli no sa kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na i Senen Dalisay, Marion Lescano, Victor, Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Among Pax Lansang, Among Aris de la Cruz, Leonor, Nolly Sr., Edwin, Josie, Remedios, Jesus, Luren, Alan, Roberto, Domingo, Francisca, Juanita, Segundina, at Javier. Anting metung a familia, talakad ta pu at kayabe ning koro, ikanta taya ing dalit a pamuklat. Simbang bengi, malam a bengi, ing malam a Dios kalapit nang makalapit king tau, wa bengi man, makasnag no man, ikis la pa bat wining sablang lelangan. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Kapatad, isundu tamu ing kekatang pamagsimbang bengi kaniting katlu nang Eukaristia, ing misa para king kekatang pamagdebosyun king Indung Birhen Maria. Kaniting ebanghelyu damdaman taya ing katahimikan nang San Jose, dapot kukulait na ing biasang mintindi at maging mapanatindi. Batangan pung maging karapat-dapat, sisian tala pa at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, ikaming magkasakit king sadya ming pupusanan pauli ning pamikasala a kekami menalipan, itimawa mu ke sana kapamilatan ning bayung pangabait a babie ning Anak mung kekaming panenayan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru na ning propeta Jeremias. Ngana ning Ginu, datang mu rin ing aldo, nung kapilan mamili kung metung a yari, a manibat karing palipi nang David, at maging anti ya keya. Manibala yang mitmung kabiasnan itang aring ita, at daptan ne ing matulid at ing hustisya king kabilugan a kayarian. Potang ya ne ing ari, mipanatag la bili ding memalen ning kabilugan a Juda, at mibiebie la ring memalen ning Israel king kapayapan. Mayaus yang ing Ginu ya ing kekatamung talapagligtas. Datang mu rin ing aldo, nganang sasabi ning Ginu, nung kapilan ding memalen e na la kapilan man sumpa kanaku bilang mabie Dios, a milwal karing memalen ning Israel king labuad na ning Ehipto. Nune, sumpa la kanaku bilang mabie Dios, a milwal karing memalen na ning Israel, ibat king bansa ning dane norti, at karing sablang aliwang bansa, nung nu ku la inugse. Kanita, manuknangan na la king mismung sarili rang bansa. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Miral sa ing katuliran king keyang kapanaunan, laganap sa ing kapayapan, mangga man kapilan. Miral sa ing katuliran king keyang kapanaunan, laganap sa ing kapayapan, mangga man kapilan. O Dios ko, ing kekang ari, keka yang turuanan matul a alang pamangabiran. King kekang ustisya, dakayanan me sana, ban king mitmung katuliran, keya yang pamahalan ing kekang balayan, at karing mayayalipit, ibie na ing katuliran. Miral sa ing katuliran king keyang kapanaunan, laganap sa ing kapayapan mangga man kapilan. Sagipan na la ring pakakalulung keya daralung, at ding taung mipaimburisan a mangailangan kasaupan. Lunusan na la ring maina at kalulu, at iligtas na la ring alang agyu. Miral sa ing katuliran king keyang kapanaunan, laganap sa ing kapayapan mangga man kapilan. Purian ye ing Ginu, ing Dios ning Israel, a bukud papasari karing makapagmulalang dapat. Purian yang alang angga ing mayupaya nang lagyu, mananu na sanang kumatmu ya king ligaya na ning yatu. Amen. Amen. Miral sa ing katuliran king keyang kapanaunan, laganap sa ing kapayapan mangga man kapilan. Talakad ta pu ban parangalan ing mayap a balita. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Makanyan pangapalyari ing pangabait nang Jesucristo. I Mariang ima na at i Jose atin lang pamitangwanan kasal. Bayu ra ikuang mikasal meyakit king i Maria milamnan ne. Iti milyari king upaya ning Banal a Espiritu. I Jose a maging asawa na metung yang taung banal at makatuliran. E ne buring misalbag a marine i Maria, inya binalak nang kawanyanan ya mung lihim. Kabang isipan na ing makanyan, pepakit ya keya king paninap ing metung a anghel ning Ginu. Ngana keya, Jose, a lahi nang David, e mu pikakunwan ing balausnan meng pakikasalan i Maria. Uling ing kagli na, milyari ya king kapamilatan ning upaya ning Banal a Espiritu. Ibait ne ing metung a anak a lalaki, at ika ausan meng Jesus. Uling ya ing magligtas king keyang balen king keyang pamikasala. Milyari iting sabla ban matupad ing sinabi ning Ginu king kapamilatan ning propeta. Kumagli ya ing metung a dalaga at ibait ne ing metung a anak a lalaki. At iti mayaus yang Emmanuel, ngana wari ing Dios kayabe taya. Inyang migising ya i Jose, tiparan na ing inutus da keya ning anghel ning Ginu. Pekikasalan ne i Maria. Dapot e ne teginan i Maria, angga na king beit ne ing metung a anak a lalaki, a pemalagyuan nang Jesus. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Mayap a bengi pu. Katlu ya pa pu, e ta pa man mengapit na. Mayap a bengi pu. Ayan, makagising ta na. Pu balu nung akwentu ku ne kekayu ini, o kaya dimdam yu ne, nung balu yu ne pu, ala pung mainge. Atin pu kanung miasawa. Aldo-aldo, bengi-bengi nang gewa ning Apung Ginu, mibubungil lang mibubungil, mipapate lang mipapate. Deng siping bale, agad nong magtakap balugbug. Bakit? Kasi masyadung masikan. Gera kanu, ara. Mipapate la. Bengi-bengi kanu, makanyan ing daramdaman da, ne pu. Nya pin, ining babai, pablasang atsu mu naman keng anti kaniting panaun, magpasku, nganang sinabi, "Angga wari rugung Pasku, makanyan keng miasawa," ngana. "Anya pin, gawa kung paralan," ngana, "pakikitan ke ya mung mangumpisal ku kaya," ngana. Ya na pin man, linapit ya keng pari, kang among, at kaybat kimpisal na ing panelang mipapate miasawa, pagbuisitan ne ing asawa na. Ing naman lalaki, ne pali buntuk kasi, nganang makanyan. O nung makanyan, nganing pari, o ining kanakung solusyun keka, dininan ne pung metung a boteng holy water. Ngana ning babai, "Among, nanan ke pu ini?" ngana. "Ah," ngana, "potang daratang ne ing asawa mu, amanan-manan mung kakatuk ne keng bale," ngana, "malduk ka king holy water. Nya ita, e mu yakmul hanggang kayarap me ing asawa mu, ngana. Sagli mu pala, ngana. Sige pu, ngana. Datang ing asawa na, pangabengi, kakatuk ya. Ngana ne pu. Memalagwa ya, nukarin itang holy water, ngana, nukarin itang holy water. At kaybat, kingwa ne, minalduk ya, pekarakal na pa mu. E, kalwak mul. Ngana. Nya kalub na ning asawa na, "Ninanu kayu?" ngana. "Nandin ku pa kakatuk keta," ngana, "balamu e yu ku daramdaman," ngana. "O nung minuran," ngana, "mumuran pu mu, lilintik, mebasa-basa ku karin," ngana. Bisa yang makibat ing babai, magbusit ne. E makapagsalita, bakit? Atin yang holy water, ne pu. Kaybat ngana nining lalaki, "Karanup ku na," ngana, "mekapaglutu na ka." Ngana. "O, makasadya na kanyan," ngana. "Banta mangan ta na." Ngana. Ne, kamuang-kamua keng kain, ne pu, keng pilubluban na, bisa yang makibat, bisa yang makipate, mabubuisit ya keng asawa na, ne pu. Oneng, atin yang holy water, ne? Kaduang aldo, ya na naman, makanyan na naman, ne pu. Katlung aldo, mekaulatan ne ing lalaki. Nya pin, e na ne pekpaten. Bagkus, migkuwentu ne mu, ngana ning lalaki. "Neng kai panupaya mu na ku, Jo," ngana keng asawa na. "Kasi ana, keng obra, sobra ku ka-stress, sobra ku ka-pressure," ngana. "Bayu ya ing kekaming supervisor, at balamu, pagkapalya na ku," ngana. "Ngeni pala, after a few months," ngana, "ma-promote ku, anya, me-promote ku rugu," ngana. Ngana ning babai, "Woo!" Kasi atin ya pa mu ring holy water, ne pu. Kaluguran kung kapatad, kaybat na nita, on the fourth, fifth night, ala nang holy water. Pero ala nang gera. Ala nang pate. Bakit? Kasi ining babai, ikwa na neng aintindian ing asawa na. Nya pala mapali ya buntuk neng mumuli ya. Nya pala neng kabuisitan. Yaku naman mu, ngana, agad-agad, pakipaten ku ne. Aku naman mu, salubungnan keng kabuisitan mu naman, salubungnan keng pali buntuk. Nya, mikakaras kami, ngana. Bandang tauli, uling aintindian na ne ing asawa na, balu na neng inintindi. Ne? Kaluguran kung kapatad, makanyan ya naman pu ing kekatamung ebanghelyo ngeni. Balu ta ne ini every year, babasan ta ya ing istorya nang Jose, meninap ya. Ot meninap ya, kasi atin yang pigagap. Ing kayang planu kang Maria, mesirangan, naglahong parang bula. Bandang tauli, menaliwa ing tiyup ning angin. Bakit? Meyakit king i Maria, milamnan ne. Pero ini dapat na ning Banal a Espiritu. Balu nang Jose ita? Ali na. Pero anyang maninap ya, ne pu, megumpisa yang manahimik. Kapilan ne aintindian nining misis ing mister na, e mu anyang manahimik ya? Uli na ning holy water, ne pu. Kanita na mu abalu nung nanu talaga ing pinagdadaanan ni mister. Makanyan ya naman pu i San Jose, anyang meninap ya, megumpisa yang menahimik. At kaybat, pekiintindian na nanu ing planu na ning Dios. Aliwa mu itang pekiintindian ing planu ning Dios, inintindi ne pa i Maria uli ning kabilyan na. At king katataulian, inintindi ne naman ing anak a mibait a ating maragul a misyun keti king yatu. Kaluguran kung kapatad, metung pu kanu kareng milalako, midadayunan ngening kasalukuyan, yapin pu itang panatindi. E wari kareng matuag, agad tayang sasabian yan, ne pu, daramdaman taya yan. Mamangan ko mu, atin pangemengan. O, tagan yu reng tauli, biasa ko sang manatindi, ngana. Itang intindian mu la deng aliwa. Palage ku pu, nung intindian mu la mu ring aliwa at mikakaintindi tamu, mabawas siguru ing sigalut, mabawas ing pamipate, mabawas ing e pamikaintindi, uling mabiasa tamung mintindi king metung at metung. Mabiasa ta pu ka San Jose, ot mebiasa yang minintindi. Nandin pu medyu mipakaili ku ketang opening na ning kekatamung misa, e wari. Sinabi ku, menahimik ya, pero king katahimikan na kukulisak na, ngaku. Oh, yes, he is so silent, i San Jose, not even a single word in the whole scriptures, ala kang akit kaya. Pero ing katahimikan na, yapin ing meging makayama kaya. Yapin he is the most loved saint, i San Jose. Bakit? Uling king katahimikan na kukulyo ya, kukulait ya, kukulisak ya. Makananu ita? Ing katahimikan na, kukulait na pu mu nang dili, mabiasa kang makiramdam. Mabiasa kang makiramdam. Uling ustung e na ka biasang makiramdam, e mu ibalugbug nung neng panamdaman da ring aliwa, masira na ka. Aliwa mu itang biasa kang makiramdam, nune king Apung Ginu, pigkalub na ing maragul nang tiwala. Migtiwala ya king planu na ning Dios, migtiwala ya king buri nang malyari ning Apung Ginu kaya, kang Maria, at king maging anak nang Maria. At king katataulian, kukulait na ing kapamintuan. Ngana pin pu keni ing Ebanghelyu, kabud kagising nang Jose, kagising nang Jose, pekikasalanan ne i Maria, at delanan ne king keyang pibale-bale, at bibie-bie lang anting metung a familia. Inari nang anting kaya ing Ginung Jesucristo anting pakamala nang anak. Kaluguran kung kapatad, o yan ing panagkat ning katlung aldo ning kekatamung simbang bengi, mangari tamu kang Jose. King katahimikan, karin tamu pu mabiasang mintindi at maging mapanatindi king kaburian ning Apung Ginu, king kabilian nang Maria, at king paintungulan na ning anak. Itamu man sana, ngening kasalukuyan, usu kekatamu itang potang e ta na mikakaintindi, mipapag-block ta na mu, ne pu. O kaya, mipapagnyara ta nang pasbul. Paburen mu ne, ay, asambala keng bie na, ali sana. Nune, kalupa na mabiasa tamung manahimik, mintindi, makananu tang mintindi, mabiasang makiramdam, mabiasang magtiwala king tau, at king katataulian, mabiasang mamintu nanu ing kaburian na ning Apung Ginu. Yes, not a single word from Saint Joseph, pero keni taya patutuanan, action speaks louder than words. Amen. Manalangin tamu king Dios a Ibpa tang atsu banua, a birian nang mibait ya ing keyang anak king Birhen Maria, ban ligtas ing pamilya ning tau. Ngatamu ngan pung manalangin, maging tapat ke sana keka, O Ginu. Maging tapat ke sana keka, O Ginu. Ban ing Santa Iglesia, sumulung ya king lugud nang mipakit king upaya ning dibinung grasya, a pagkalub ning talapagligtas, ipanalangin ta king Ginu. Maging tapat ke sana keka, O Ginu. Ban ing yatu, maniwala ya king magligtas nang upayang Kristo, at mipabandian ya king kalam ning dibinung lugud, ipanalangin ta king Ginu. Maging tapat ke sana keka, O Ginu. Ban ding talasawa, apakit da king pamisanmetung ning karelang katapatan at lugud king metung at metung, ing upaya ning grasya ning Dios king matrimonyu, ipanalangin ta king Ginu. Maging tapat ke sana keka, O Ginu. Ban itang ngan, lubus tamung magtiwala king lugud at katapatan ning kekatang dibinung talapagligtas, ipanalangin ta king Ginu. Maging tapat ke sana keka, O Ginu. Tanggapan na sana ning Dios ing kekatang kapasalamatan, iuli no sa king karian nang maligaya ring kapatad tamung meyaun a bie, ipanalangin ta king Ginu. Maging tapat ke sana keka, O Ginu. Ngeni pu, aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. O Dios a Ibpa mi, king lugud mu, atatangalan mi ing upaya ning grasyang pagkalub nang Jesucristong Anak mu karing manalig keya. Mananu na sanang ding sablang pengari at anak, antabayanan no ning kekang lugud, kabang tatalakad do ring bale, a nung nu magari ing kapayapan at pamisanmetung. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ang tinapay na nagbibigay ng buhay, ang pagkain ng kaligtasan, aming Ama, inyong tanggapin ang aming dalangin na kaligtas ay aming marating. Ito ang aming hiling. Tanging alay namin, sa hapag mo'y aming inihain. Ang alak na nagbibigay lakas, ang inumin ng kaligtasan. Aming Ama, inyong tanggapin ang aming dalangin na kaligtas ay aming marating. Ito ang aming hiling. Tanging alay namin, sa hapag mo'y aming inihain. Ang tinapay na nagbibigay ng buhay, ang pagkain ng kaligtasan. Aming Ama, inyong tanggapin ang aming dalangin na kaligtas ay aming marating. Ito ang aming hiling. Tanging alay namin, sa hapag mo'y aming inihain. Ang alak na nagbibigay lakas, ang inumin ng kaligtasan. Aming Ama, inyong tanggapin ang aming dalangin na kaligtas ay aming marating. Ito ang aming hiling. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ibpa ming miglalang, idala na ke sana niting Eukaristia king bie nang alang angga ning kekang Anak a mete ban mikabus kami king kamatayan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Yatna yu reng pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pisyag da ring sablang propeta ing keyang panyatang, dela ne ning Indung Birhen king keyang sepupunan, kambe ning alang kasimparang lugud. Sidya nang Juan a talapaminyag ing keyang panyatang at pepakilala ne karing tau inyang dinatang ne. Uli ning e mu nanung lugud na kekatamu, kitmuan na katamung tula. Ngeni pagsadyan tayang pagmasusyan ing misteryu ning keyang pangabait, kanita potang datang ne, dasnan na katang masigasig makabante at manalangin, kabang ding pusu tamu maglapo lang kapagmulalan at kapurian. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, inya ngaming ngan manalangin. Santo, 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 Dios makapangyarihan, napupuno ang langit at lupa ng kaluwalhatian mo. Hosanna, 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 Hosanna sa kaitaasan. Pinagpalang na parito sa ngalan ng Panginoon. Hosanna, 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 Hosanna sa kaitaasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi pabanalan mo sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya't manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binie ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binie ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti ikayu ngan, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu't alang anggang tipan a mibubu para kekayu't para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Mibait ya, i Kristo dintang ya, at datang ya pa. Maranatha, amen, datang na ka. Ini ya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud. Muna, kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na, kambe ning kapanayan ning pangasubling mie, at ding sablang meyangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles, at ding sablang santos a mematula keka king kekaba ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na, at keya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus tamu king panalangin tiru na ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamikwan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, at ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, at e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king saup ning kekang pakalulu parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisanmetung ya. Ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas mu ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sa at isadsad angga king bie alang angga. Amen. laban mapupus na. Ing bulang wa manakit na la, ing maklak makaramdam na la, ing bile teterak king tula. Balang bulbul tambakan la, bunduk-bundukan patagan la, anting sabyang tau akit da ing ligaya ning Ginu. Balang bulbul tambakan la, bunduk-bundukan patagan la, anting sabyang tau akit da ing ligaya ning Ginu. Kareng kapatad ta pung atyu king bale, abayan yu ku pung panalangin ing dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maygit king sablang bage at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit, e ra ka atanggap king sakramento. Ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu wari atyu ka karin at pakisanmetung king lubusan ing sarili ku keka. E mu sana paintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, tatanggap keng pakalulu king kekang Santa Iglesia, isadya mu ke sanang magmasusi kambe ning matampang dangalan king daratang a kafiestan ning kekaming pangayatbus. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Bukas pu, alas 4 ning abak, ding kekatamung mass offerers, apin ding pastula ning Kabambangan at pastula ning Kabetikan. Itang alas 6:30 ning gatpanapun, ring mass offerers ta pu ring Couples for Christ. At itang alas 8:30 ning bengi, ding Catholic Women's League. Ibie ta pu ing kapasalamatan tamu kareng EMDC, king reng mass offerers tamu pu ngening bengi. Palakpakan ta la pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan at lugud nang Kristo. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekongan. Bukas pu, pasibayu.